Muy bienvenidas, almas hermosas. Antes de comenzar con este video, te pido que me dejes un buen like, que te suscribas al canal y quiero invitarte a que en los comentarios escribas el decreto de hoy. Que mientras lo escribes visualices que tu teclado tiene letras luminosas con raíces que te conectan con este maravilloso decreto. Vamos allá. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma.
Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma.
Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma.
Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Libero creencias limitantes para poder ser la mejor versión de mí misma. Gracias por darte este momento de conexión y verdad. Recuerda que cada palabra que pronuncias es una semilla. Cuídala, siémbrala
y florece desde el amor. Recuerda suscribirte al canal y darle like al video. Con amor, Paula Afirmaciones.